jadi jalan-jalan kan, Pi? Oh, jadi dong. Papi udah mesen pesawat. Pesawat terbang, Pi. Pesawat telepon. Serius, Pi. Papi udah mesen pesawat terbang. Kita pengen ke Bali kan. Yeay, asik. Penggemar. Ketemu lagi bersama saya wanita sejuta pesona. Cerita kali ini itu adalah sebuah keluarga yang sangat sombong. Oh. Dia suka memamerkan kekayaannya. Ya udah deh. Oke. Penasaran, pasti udah penasaran banget kan? Iya. Panggilin dulu istrinya ya. Ntar dulu. Mami. Mami. Pak Nasar, maaf. Ini istrinya. Ini istri saya yang paling cantik. Tidak ada wanita secantik dia. Apaan, Bang? Lu lihat, coba lihat bodinya. Coba lihat bodinya. Mana ada perempuan sekarang body kayak begini? Bang Nasar, saya gendut-gendut begini, montok. Ah, Dia, Bang Nasar, dia apaan badan? Lu montok. Badan tipis kayak triplek kosan. Mama, kamu dihina, Mah. Ya, mendingan aye. Ya? Triplek kosan. Daripada situ Apaan? biji kedongdong. Sebentar, Mami, Papi mau telepon dulu. Oke. Penggemar! Ini orang kaya, handphonenya gede. Pulsanya juga nggak ada yang punya. Bener. Vouchernya digosok, dikerik. 2 miliar harganya. Tuh, dengerin. Ah, Pernah 2 beli miliar. nggak? Pernah beli nggak pulsa 2 miliar? Ah, nggak ada kan, nggak ada yang punya. Emang Cuman lu? kita doang yang punya pulsa Emang 2 lu, miliar. emang dia belinya Kenapa goceng buat sebulan. Ada belalang di paku. Mangga kue ini disiram bensin. Nasib diri gue begini, punya bini kayak cumi asin. Po, Kenapa, Po? cewek-cewek lain ulang tahun dikasih boneka Barbie. Wih, emang gua dikasih apa? Boneka jalangkung. Berarti laki empok sayang banget sama empok. Woi, penggemar. Ambil lilin di garasi. Cakep. Ambil gala di rumah Rini. Kenalin nih, kita keluarga serasi. Mirip keluarganya Ahmad Dhani. Mamiku yang cantik kayak olahraga. Papaku yang ganteng kayak biji karambol. Ayah minta uang dong buat jajan biasa. Minta uang. Po Mimin. Hah? Sini, Po. Kenapa? Sini, Po. Sini. Minta uang. Orang kaya. Banyak. Duitnya banyak. Minta uang. Keluarin dong dompetnya deh. Babe juga nggak mau kalah. Dari tadi dong. Nih, apaan? Dompet tebel isinya surat tilang semua. Dompet babe tebel nak. Coba buka pelan-pelan. Loh, kok pelan-pelan, Be? Takut nyamuk masuk. Ambil nak duit yang di situ. Habis itu jajanin sepuasnya nak. Jangan pulang dulu ke rumah Bang Adi. Babe, Be. ini kan cuma 2.000. Bayar parkir aja nggak cukup, Be. Asal lu tahu, ini 2.000, 2.000-nya Amerika. Sama dengan ini 20 juta. Bentar. Uang belanja buat main mana? Woi. Buat mami? Ya. Banyak. Tapi kita jadi jalan-jalan kan, Pi? Oh, jadi dong. Papi udah mesen pesawat. Pesawat terbang, Pi. Pesawat telepon. Serius, Pi. Papi udah mesen pesawat terbang. Kita pengen ke Bali kan. Ye, asik. Keluarga Nora, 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 Nora bergembira. Bergembira. Gembira. Sorak. Nora. Eh, sorak. Ah, Nora. Kita jangan mau kalah, mah. Iya. Kita berangkat jalan-jalan belanja yang banyak. Kita ke Lombok. Kita ke Lombok. Naik apa? Getek jam 5. Udah, yuk kita pulang. Kita nggak level. Sewot, sewot, sewot. Iya. Misi om tante, berduaan aja kalau Bang Saklar. Ada apa? Anda datang ke sini tergopoh-gopoh. Saya di sini mau minta uang sampah. Mah? Bukannya papa udah kasih uang sampah dari tahun lalu? Kita nggak punya uang sampah, kita punyanya uang rupiah. Maksudnya uang rupiah buat bayarin sampah. Hei, sampah ngapain dibayarin? Lagian sampah gue mah sampah elit, ya kan? Oh, elit. Nih, di rumah gue aja kagak ada sampah. Adanya barang-barang mahal. Emas, duit, berangkas ada di mana-mana. Di dapur ada, ruang tamu ada, garasi juga ada. Pak, ini maaf sebelumnya. Ya. Ini udah selesai belum? Saya mau kiloin soalnya. Bapak tukang sampah. Kenapa? Istri saya jangan dikiloin dong. Wah, boleh. Ini begini-begini istri saya udah tumas, udah banyak banget. Tuh. Jangan dikiloin. Tapi kalau memang mau dikiloin, bagi dua sama saya. Ya, jadi gimana nih Pak? Ini mohon maaf nih RT. Dia data nih 3 bulan keluarga Bapak belum bayar uang kebersihan. Daripada ngurusin dia, mendingan udahlah. kita shopping-shopping aja. Ayo ada sampah nanti aja gampang. Kita mau belanja. Soalnya mallnya udah mau tutup. Limited, limited. Oke Mama, ayo, ayo Ma. Penggemar, sepertinya tukang sampah itu mempunyai niat yang jahat. Gimana kelanjutan ceritanya? Makanya jangan kemana-mana, tetap di Ledak Ledok Dadakan. Kita udah berhasil mencuri harta kekayaannya keluarganya si Nasar. Pamer sih dia. Nih ngomong-ngomong, ayah masa kagak dikenalin sama penggemar gimana ini? Orang bule ngomong aye. Lu gimana? Kagak tahu nih yang Muka kayak begini. spaghetti, bibir kelak-kelor. Ya, bisa aja. Hei, penggemar! Ada beling, dimakan kalong. Cakep, artinya? Ayah maling yang kagak pernah nyolong. Kenapa sih? Abang bohong gak pernah nyolong. Abang kan nyelamatin aku. Ngapa ada boneka gajah? Ini yang kayak gini. Ini boneka gajah ini duduk di sini nih. Lu harusnya di situ, lu kan perabotan lenong. Oh. Pokoknya kita di sini udah menjarah semua harta-harta dia. Yoi. Lu tunjukin harta barang yang lu colong apa aja. Nih, Jangan nih. malu-maluin Ayo gua bawa lu. colongan aja nih Bang, sini Bang. Nih, Kasih tahu ke kita penggemar. buka ya nih. Nih Bang. Nih. Ayo punya tape nih ya. Tep pala lu, tep. Lah. Radio. Tep Radio, pala iya. lu. Nih Bang, ayo punya handphone 2 tuh. Bang, banyak Bang. Nih, tuh kamera nih Bang. Ini buat foto-foto nih. Bang, Mana? ada kuda nih lagi duduk Bang. Foto Bang. Nah, kan. Bang, kuda Daniel ngambek Bang. Ayo Bang. Mana kuda Daniel? Ngilang dia. Ada yang namanya umur ya. Lah ini jadi dispenser minuman. Minum. Udah jangan dikatain. Iya. Kalau nyolong tuh jangan yang kayak gitu tuh, kecil-kecil. Emas, lihat, emas. Emas, Bang. Ini mah rantai dikasih margarin. Nah, gua tahu. Nih barang colongan gue, maling kelas kakap. Ya Allah. Nah, kan tadi kita datang bertiga. Ya iya, ngapa Temen jadi kita dua? tuh lagi mana? Gak tahu nih. Lu dari mana nih, Tong? Habis nganterin nenek Ae les break dance yang begini-begini. Nenek les break dance lu percaya? Lah, percaya aja bang. Lah, nenek Ae nih di rumah nih. Latihan sapel bang, begini nih. Tuh, sapel-sapelan. Eh, gak sekalian nenek lu suruh pasang behel. Datanglah pembantu rumah tangga. Bernama Inem. Langsung aja ya. Everybody. Apa? Ada maling. Wow. Lu kaget bukan terpesona. Gitu ya, Sini, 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 sini. Di sini lu. Bisa bahaya nih dia kalau ngelapor nih. Ah, bener nih, kita apain nih? Ikat, ikat, ikat. Ikat, ikat, ikat. Diikat, diikat Bang, lo, bang. duduk lo, gue ikat lo. Duduk sini. Duduk. Nih, duduk. Dah. Aduh. Udah nih kita pulang nih. Iya, udah, gue tutupin aja sekalian bang. Udah, lu masuk kagak kelihatan mukanya. Bawa juga. Mama, kita berhasil. Deh, deh. Tolongin aja lu. Tunggu, tunggu. Nyonya, tuan. Ada apa sih lo? Gue lagi bangun ditidurin. Kebalik, kebalik. Lagi tidur dibangunin. Lu ngapain begini? Lu jadi jatuhnya kayak jenglot mau mandi tau gak? Ada apa? Jadi begini nyong nyong. Sini ah. Eh, kok nyong? Nyonya, nyonya. Aduh nyonya. Iya nyong nyong. Nyonya monyong. Bibir gue nggak monyong, tapi lentik. Rumah nyonya, semua harta nyonya, semua perhiasan nyonya telah hilang di bawah maling. Apa? Ada. Kamera mana kamera? Njum muka gue njum. Orang kaya mau ngomong apa aja bebas. Mas gue, harta aye, harga diri aye hilang. Papi. Aduh. Papi, papi, papi. Ya ampun. Ma, kalau rumah kita kecolongan kenapa? Ya ampun. Ya biarin aja, biar diambilin. Emang kita kekurangan. Harta kita di mana-mana. Sedih kayak sedih gitu loh. Telepon polisi kayak telepon polisi. Iya, Tuan mendingan lapor deh, buru-buru deh lapor. Kita nggak usah sedih, nggak usah panik. Kalau kita sedih, kita panik, barang kita nggak akan kembali. Ah, kita lapor sekarang. Kita lapor ke polisi, Pok. Posyandu, mungkin nanya lagi. Iya, polisi lah.